Agent 540! Naimpat nga orasyo amin papagayam. Isagot miti umuna pasat, ti serye tayo itaalabas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540! San Emilio PNP Station, hello. Hello, this is General Emmanuel Verano. Please connect me to Police Chief Inspector Felipe Cordero. Speaking, General. Oh, thank you. Si Kamet kaya man ito'y kasarsalita. Anya ti may pahay ko, General. Kaya't kung ipakaamo di na estasyon nyo, nga damay sa nga importante at hawa mapukpukaw. Dakal nga asset ti PNP Detective Chief. Asino, General? Identified as code name Agent 540. Ni Agent 540, General? Exactly. Mapukpukaw ni Agent 540. Dita area of responsibility of the hometown ni Leonardo Falcon. Twino Agent 540. Ket, dita estasyon yun to, may sakadagiti kang runa na concern iti da ito'y kaso. Sa may sa, ang mga ano at damat lagayan dita. I am not sure. Ngem amutay maten dagiti nasiglat ni agent na kaski ni Agent 540. At dadagiti taktikada ditay masirok na tagtuma. Agpeso na ta, General. Ket, anya ti may balakad yung marami, General. Kaya ko mamuanuan niya ti damag ti surveillance yo. May panggabi ti na ito yung banag, Chief. As soon as possible. Sige, General. Asikasuka dagos ti may papanin ti na ito eh. Ket ipakamumi a dagos ti ta opisina yo. Okay. Thank you, Chief. Take your line. Bye. Bye, General. Mapukpukaw ni Leonardo. Ni Agent 540. Mga ngayak iti briefing kadagiti adda iti babag. Daytoy akaso ti priority mi. Ni Leonardo Falcon wano Agent 540? Gusto ka di tinangag ko, Chief? Wan na Espiritu Valle. Mapukpukaw. Kasan na dayta? Dayta nga rod. Isungatig na tayon. Kalugaran tayo dito San Emilio ni Leonardo Falcon. Masagnan tayo launa iti inyawag ti superior na. Ada ti kabusor ni Leonardo adina mo. Kasi matla ka da tayo. Gusto ka? Kat delikado ti sasadan tayo. Tauray armado tayo. Di tayo mayropaan amin dagiti bumusbusor ka na tayo. Nalakada tayo mabigbig idinto ta di tayo amoy da. One minute, Chief. Iso doble ti panagan na tayo. Di tayo dardarasudos tap no maliklikan ti saan arumbang amaramit. Kaanakak ni Leonardo, sir. Imayak tada na awat ko nga awag ti di nagpabigbig a tao. Ano timbaga timbawag kapsat? Ano gayam tinagan niyo? Mamerta Falcon ti maisurat anakan ko. Ngamawagan daklatan iti mimay. Bakit anya timbaga jay mawag kapsat? Imbaga na adyak kanun namnamaan ti panagawid pa'y ni Nardo a kaanakak dito'y ili na San Emilio. Gaputa ison ti Pangulo ti grupo da. Grupo da? Anyar grupo? Sanga kano ti sindikato ti droga ti grupo da. Anya? Ket Pangulo da ni Agent 540? Kasta timbaga di mawag. Ngam sa anak amamati, sir. Uray anya pa'y ti bagbaga ti uray asino. Sa anak amamati ngagbalin akamang ti dakas a grupo ti kaanaka. Uray da kami dito eh. Saan kami amamati? Kinapudno na imawag dito iti superior ni Agent 540.
Missing jika anakan nyo. Kunak to pa ikat. Kaya tapadaksan di mawag di ka anak. Pangaasiyo, sir. Sapulin nyo ni Nardo. Takas lakit di tinapasamakan ko na. Di ka madanagan, Mimay. Talaga ka sa teramiden, mi. Di kagdanag. Commander Lorna. Anya ti makuna may impormasyon may papan iti dayjay nga Agent 540. Mayat, Chairman Timotyo. Nagsayaatan na ipatulod da ditoy. Kat datayo ti mangilambangkan ko, ana. Pagpiestahan tayo na. Anya nga ipatuloddan ti bagbagam? Ne, kunak no agdan iti ikot ti kangatuan a pangulo ti sindikato dayjay nga Agent 540. Saan da pa makasigurado no husto tinyawag ti may sa kampo? Wano sa nga ti sindikato? Paliwawang ka nung amin ti Pangulo ijay. Kat ad-ado ti palpak nga padamag na. Ngam ti kinapudno. Anya? Amangan no ni Commander Say sayokap ti mawag. Wen, Commander Lorna. Isu. Inyawag ka nun ni Commander Say sayokap. Anatiliuda ni Agent 540. Awan man naruda na. Kunak lang sigurado. Sanpay. Ngam kayat ti kangatuan a pangulo tayo. Aday ta ti may waras at damag. May saknap ti damag a mapukpukaw ni Agent 540. Kat aday ti ikot ti sindikato. Anya? Taktika, Commander Lorna. Tapno matikaw dagiti tao. Kang runaan, dagiti otoridad amang isaksakit kini Agent 540. Ayos ah! Ayos, Chairman! Commander Lorna, agda na panunod ko. Anya day ta, Chairman? Mapan ka iti family house dayjay nga Agent 540. Yung mamum ti bagim amay sa agayam dayjay nga agent. Ket madanagan kalaunay iti naipadamag a panagpukaw na. Anya? Amok anasirib ka, Commander Lorna. Aramidam ti amin na pamuspusan. Tapno mapamatim ti asino man amadanon mo iji balayda. Ket makipagdagos kay jay. Anya? Ay sus! Delikadon sa dayta, Chairman. Agrisgo ak iti kastanga imbagam. Kabalang dayta. Amok ma ti kabalang mga ramiden kan saan, Commander Lorna. Chairman. Ikan ka iti ating gawintong bigat pa nagpanunot mo iti dayta. O sige, panunutok ka na imbag, Chairman. Rabin. Awan ka di pahi tay ispya tayo iti patad? Awan pa'y, Chairman. Ne. Ang mga nodakes tinapasamak nan. Ang mga nuadala nakataktakan na, Chairman. Sinalbag. Tirigat na no natiliwan. Saan mat siguro? Agtalakak iti kinasiglat ni Okoy. Sana basta matiliw da jay. Nang runa, no nagpamarang nga aglaklako iti binatog. Commander Lorna. Awan ti makuna na siglat. Numatiktikan dagiti pan nakabagi tilintag. Di tayo tagibasiten ti kabalanda. Tayo nadal da iti training ti amin nga iwaywayat da. Wan matkit di ah. Chairman! Oh, kung namin nanutikan sumanfa. Chairman! At na natiliw kadwa tayo. Anya?
Asino? Kaliptakan na kadwa tayo, Jay. Barangay Tikoy, ako operator iti waiting. Aniya? Natiliw ni ambot? On chairman, ada ka nung si pagbalutan ni Jay Ili. Sinalbag. Depende Noan niya tinay kasukan kwa na. Tikadikin ako brador na. Saan ka nung chairman? Ne. Ano na rod? Mutay-mutay, tikinalastog na dya tao, chairman. Ipalpalastog nan sa ti, paltog na. Kahit ada natirwan na nga ubing. Delikado nga rod Talaga delikado, komandar. Tirigat na. Naikaglisapay ti dila na. Kahit naibaga na ti may papaniti grupo tayo. Aniya? Delikado dito, chairman. Masigurado anak alerto itandag iti autoridad. Amang raot iti dito ako tayo. Naglukon day jay ngambot. Ipalpalastog nan sa ti grupo tayo. Impakat naman nga rod, di kinapalawas nan. On chairman, iso nga sagana tayo kuman. Sige. Bagaan nyo tag iti kakadwa. Tagsasarita tayo. Urayan kayo iti sentro ti kota. Wan, chairman. On chairman. Sinalbag. Mangisarsarak dayjay nga ambot. Isbiuto Valle. Chief? Sigat italka kada kayo amin diti police station. Iswa sigat imangi daulo iti grupo dagiti mapan ag-imbestigar iti balay tinatiliw a kobrador ti weteng. One, Chief. Amun yun niya talaga ti kinatao da jay nga Ambrosio Kipot alias Ambot. One, Chief. Okay, uray ti report yo aging ka inton malam. One, Chief. Binigat akaraitak dagiti agrag-rag abulong daytoy akaimito. Lumaliwayak nga uray maminsan lang. Kinabsunan. Salaki! Salaki! Sino nga taday taad ta iti ayan ti ruangan alando? Salaki! Salaki! Sino nga taday taad ta iti ayan ti ruangan alando? Salaki! Naimbag nga oras yun, Nana. Kastama at barok. Kwa, balasang ko, kunayo, ta, babae ak. Kas lalaki ak ngamin, ta, lakyunak. Kastaya. Dispensaran nak balasang ko. Anya ti maipaay ko. Umuna-unay, yam amok ti bagik. Siyak ni Lorna. Nasingad agayam ko ni Leonardo Falcon. Sapsapulat ti family house da. Imbaga tinagdamagak adito'y kano. Uwan, dito magpaiso balasang ko. Ngam, awan ni Nardo. Dahita nga rutiga po na anak kadano nak dito'y nana. No kasta, mabiit lang talo katak ti ruangan, tasumrak ka. Iti unag ti pagsaritaan ta. Sige nga rod, nana. Katagyaman ak. Mabiit lang ang balasang ko. Naglakamot gayam ayalis ti alipuspos. To'y nadanon ko at tao dito'y. Kaya't ko ti tumulong amang birukan ko na, nana. Pagyamanak launay balasang ko. Inkamang kun kadagiti pulis ti maipapan iti da ito'y. Kat, anya ti kunada? Sa pulenda kanua. Ngam awan pa'y mati resulta ti panagsapsapul da. Kaano anapan nyo en report, tinayawag ka da kayo? Idi pala na minsan nga aldaw. Ni, katanyay tan? Ay, sus. No siya, awan lat pa nagtalag ko kadakwada, nana. Tinasayaat. Kumita kayo iti private detective. Awan mapasamak anasayaat No urayin nyo latan ti banag ti trabaho dagiti otoridad. Awan Tsak man mo. Ay sus, patsinak na. Adun ti padas ko. Iso nga ita. No adda problema kadagiti agtatakaw. Wano ore as sino pa'y dita apilato.
Jakon ibagbaga ka dagiti pulis. Siyak amismon, timang solsolbar. Mabalin ka di ti kasta? Mabalin nana. Tidakas na no pakaisagsag makamutan. Ay sus, adamot ka ba ulak nana? Kabatch ko ni Leonardo, ang nagadal iti martial arts. Nalaing ni Leonardo iti judo karate, sana ya? Una, ado ti mangidaydayaw kan ko na kalugaran mi. Kinapod no na, uray saan ang nagtaltali na ito'y, awan ti saan ang makaamamukan ko na. Ado ti mangipatpatagkan ko na. Iso nga ado mat ita ti madandanagan, gapo iti na ipadamag apan agpukaw na. Ala, di kay madanagan. Tumulong ak amang sapol kan ni Leonardo. Ngamne, awan amok apakidagusan dito iliyo. Agpatulong ak kada kayo as sumapol iti pagdagusak nana. Ngam, nagtalap kayo kanyak. Di la mabalin aya. Dito yakon nga agdagos nana. Kuha balasang ko. Para bantayak lang dito'y. Iso adyak madesisyon ang data. Naingat ti bilin ni Nardo, adyak agpaturog iti sabali at tao dito'y. Kasta? Sayang. Sa anak nga rod ang makatulong. No awan mabalin ko apagdagusan dito'y iliyo, nana. Bayam tatulungan ka sumapol iti pagdagusam balasang ko. Kaya't kula unay nga da makatulong iti panang sapol dagiti polis kin ni Nardo. Iso amaragsakan iti imbagam. Kumusta ti panag-imbestigaryo di barangay Tikoy? Kumpirmado, Chief. Kamang ti grupo maglamlamang iti kabambantayan day nga ambot kipot. Kan kubrador mitlang iti huweteng. Ado tinakasaksi iti naramid na iti barangay Tikoy. Talaga nga iso tinakapatay iti ubing anapaltugan. Ado nga rin ti kaso na? Chief. Nakasarita mi ti ama di biktima nga ubing. Makumikum da unay iti pan nakaimasayag ti anak da. Iso adida pa'y nakaumay. Kasi damat. Imbagit di tanatiliw adangkos da di atao. Tanusan, pakaibabaan lang ti opisina tayo dayta. Lakad di ngam derumbang nga itantanda, ti panangipila da iti darum. Imbaga mi matkit din, nga isa parda ti umay dito opisina. Una, ngamin nas ka na maalaan da iti statement. Kastamit ti imbaga, Chief. Kakadua, sana nagsugli ni Commander Lorna. Kawatan analamlam yung natiagnanad iji balay ni Agent 540. Ayos! Ang mga may sagmakot! Ay, wala na may sagmakot! Agtalaga kiti kinasiglap ni Commander Lorna. Sana basta mabuking dayjay. Urayan tayo ti awag na yun bigat. Imbagak na yun bigatan nga umawag. Tamapanak to pa iti lugar nga da signal ti cellphone. Kasaritak to ni Commander Lorna. Tay bagak ti aramiden na. Imbaglakit din tanapaanugot ko day tabakot. Kat dituya kun mismo abalay day nga Agent 540 ngagdagos. Talaga analaingak. Mapanag ijay silid nga inted day taabakat apagdagosak. Kat awaga kon ni Chairman Timotyo, baring addan iti lugar nga ayan ti signal. Ni, isang ti umawawag. Makasta, addan iti ayan ti signal. Hello, Chairman. Commander, kumusta ka? Ayan mo. Adak dito mismo ang family house ti kabosor tayo. Ani Agent 540. Biliba ka talaga kan, Commander Lorna. Mabit lang. Baliwam to ti umawag.
Jak kayat ti makisaritakan ka. Takit kita anak ti bakat akatalak ditoy. Ni, umay dito ayan ko. Bye. Asino ti mawagan ka? Ni ka din narto? Ha? Awan. Iso na. Makamuditan. Lukwak da ito'y abakat. Anya ti aramidan ti rebelding agnagan iti Lorna iti ikit ni Agent 540. Sa dinumat ti ayan ni Agent 540. Gagayem di uliwan na dinggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 540. Insulat para iti radyo nila iti Astudillo Aquino ken iti matdireksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay